syniad yr arglwydd David Davies Llandinan oedd cyfuno'r ddau ddelfryd o heddwch ryngwladol ac iechyd mewn un lle. Adlewyrchir y ddau ddelfryd ym mhensau'r nieth yr adeilad hwn. Creuwyd y deml o ddeunyddiau crau o wahanol wledydd, mwyn pwysleisio natur ryngwladol y gwaith a ddigwyddai'r tu mewn iddi. Agorwyd y deml yn swyddogol ar y 3 ar 20 o Dachwedd 1938 gan Mrs Minnie James o Ddowlais a gollodd 3 mab yn y Rhyfel Mawr.